أكرم بل أعظم بحديث يروى عنهن، لا نجم لا قمر لا شيء يدنو منهن، لا قلب يشبههن، إن نطق الطهر فهن، في بيت الوحي بأنوار للأمة كن الأم. N si naa n na halifa naaninjaŋo to, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Muŋ ne ye wo saabu? I ko kucaa, kucaa niŋ a la kumoo le ka faliŋ. Sayyidina Aliyu biriŋ a konoo be a baamaa la, Alamaa Ala ye a tu n ye. Jalambatoo semboo be warariŋ. Bari temboo tembe niŋ kaafiroolu taata jalambatoo la, niŋ Sayyidina Aliyu baamaa maabeeta jee, a wo konomaa to, niŋ a ye a ɲaa tiliŋ jalaŋo la, a lafita ka sujudoo ke a ye doroŋ, Sayyidina Aliyu wo deenaanimaa, a si mammaŋ musukeebaa konoo kono, a ye a siŋo tiliŋ, i si a je musukeebaa konoo ye a dimi, a si muruŋ naŋ, a buka sujudoo ke jalaŋo ye. Biriŋ ate wo deenaanimaa, a ye a baamaa bali puru ka sujudoo ke jalaŋo ye, woto ate faŋo jaatoo niŋ a taata fo a kamalita, a nene te sujudoo ke la jalaŋo ye, wo le ye a fo ko Aliyu miŋ ye a loŋ ko Ala ye a ɲaadaa boɲandi, fo a nene maŋ sujudoo ke jalaŋo ye. Wo le ye a ka a fo a ye ko karramallahu wajhahu. Ate le naata ke moo ti fanaŋ, ate le foloo dunta diinoo kono. Abubakar Sidiki le keta moo foloo ti ka duŋ diinoo kono, keelu kono, bari dindiŋolu kono, Sayyidina Aliyu ate le foloo dunta diinoo kono. Sayyidina Aliyu, ɲiŋ be a la fisamanteyaalu kono, ate le kiilaa dimmusu keebaa futuu, miŋ i ka a fo a ye ko Naa Fatimata. Wo Naa Fatimata Zahra, kiilaa wo dimmusoo, Sayyidina Aliyu naata dinkee moo fula soto a la. I ka a fo doo ye ko Alhasan, i ka a fo doo ye ko Husein. Husein niŋ Larasana, i maŋ ke fulandiŋolu ti. Husein wuluuta kiilaa la hijiratoo ka bo Maka ka taa Madina, sanji kiliŋ fulanjaŋo doroŋ Alhasana wuluuta. A wo jaaroo sanji sabanjaŋo doroŋ Alhusein wuluuta. Doo wuluuta ɲinaŋ, doo wuluuta jaari. Sanji maŋ duŋ i teema. M maŋ a loŋ niŋ fankantankoolu ye wo moyi, wolu be wo miira la ɲaadii. Wolu mennu ka a fo ko i ɲanta a talaa la le. Sayyidina Ali, a wuluuta hijiratoo sanji fulanjaŋo, jaŋ ali si wo fo family planning koolu ye ko, Naa Fatimata bintu Zahra, kiilaa la dimmusoo, sallallahu alayhi wa sallam, a ye Alhasana wuluu ɲinaŋ, jaari Alhusein wuluuta. Doo wuluuta ɲinaŋ, doo wuluuta jaari. I bee baluuta. Hani bii n ka wolu le too fo teŋ, kuu maŋ ke i la. Woto ntolu ka diyaamu Isilaamoolu la, anduŋ jaŋ mu n na Isilaam bankoolu le ti fanaŋ. Woto niŋ miira doolu naata minnu niŋ ntolu la Isilaamoo ka bo ɲoo koto, ntolu te a taa la, n te a accept la. Anduŋ n te a so la noo semboo la fanaŋ, anduŋ n te a tooɲaayandi la. Ɲiŋ be Sayyidina Ali, a la wo fisamanteyaa kuwolu kono, a la wo diŋolu kono kiliŋ ne naata saasaa, lonnaa doolu ko Hasan lem, doolu ko Alhusein lem. Bari Allahu aalam. Kabiriŋ wo saasaata, kuuraŋo koleyaata dindiŋo ma, kuuraŋo koleyaata dindiŋo ma. Sayyidina Aliyu jaakalita ɲaamiŋ, Naa Fatimata jaakalita wo le ɲaama, i la mbindaanoo fanaŋ jaakalita wo le ɲaama. I ye Ala daani, i ye feeroolu ke, i ye duwaalu ke, i ye jaaraloo bee ke, fo labaŋo la Sayyidina Aliyu, a ye ɲiŋ laahidoo taa ko, niŋ Ala ye ɲiŋ dindiŋo so jaati kendeyaa la, a ye a so jaati sahoo la, a ye ɲiŋ ŋaniya ko, a be suŋ na Ala ye le tili saba. Jaŋ fanaŋ kummaayaata de, niŋ haajoo laata i kaŋ miŋ keta haaji koloŋo ti. Suŋo banta m be jee loŋ. I ye ɲiŋ laahidoo taa ko niŋ ɲiŋ haajoo keta i be suŋ na le, i be a je la ko wo haajoo be ke la le. Walla niŋ a ye a tara ko haaji koleŋ be i bulu a maŋ jaara noo, suŋo fanaŋ ke doroŋ. I be suŋo ke la doroŋ a ka haajoo jaara le, suŋo mu dadaarilaŋo le ti, suŋo mu jaaralilaŋo le ti, anduŋ a ka jaati kendeyaa fanaŋ ke. صوموا تصحوا, kiilaa le ye a fo nuŋ, sallallahu alayhi wa sallam. ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Kabiriŋ Sayyidina Ali, a ye ɲiŋ laahidoo taa ko niŋ a la ɲiŋ dindiŋo kendeyaata doroŋ, a be suŋ na Ala ye tili saba, kontaanoo kamma la. Naa Fatimata fanaŋ miŋ keta a la musoo ti, a ko a ye ko n diŋ, niŋ i sunta nte fanaŋ be suŋ na le, kontaanoo kamma tili saba. I la mbindaanoo fanaŋ ye wo laahidoo taa, a ye ko niŋ wolu sunta, itelu fanaŋ be suŋ na le. Kabiriŋ i sunta, i ye a je ko dindiŋo ɲiŋ kendeyaata, Sayyidina Aliyu ye i bee bendi. A ko i ye ko laahidoo koleyaata de. Ntolu le ŋa laahidoo taa ko, niŋ ɲiŋ dindiŋo a ye jaati sahoo soto, m be suŋ na Ala ye tili saba. Dindiŋo fele a ye jaati sahoo soto, a kendeyaata. Nte duŋ m be suŋ na le, bari bii suutoo le m be suŋo ŋaniya le, sooma le faŋo m be a kumaasi la, ŋa duŋ a kono fo tili saboo ɲiŋ ye beŋ. Naa Fatimata fanaŋ dakoota wo le ɲaama, i la mbindaanoo fanaŋ dakoota wo le ɲaama. Kabiriŋ i sunta, i ye suŋo kumaasi luŋ foloo miŋ na, i ye sunteeraŋo ɲini, a ye a tara kuwolu maŋ sooneyaa baake, domoroo te keeriŋ. I ye domorindiŋo miŋ soto, i pareeta ka a domo daamiŋ nuŋ doroŋ, suntee waatoo doroŋ, misikiinoo funtita i kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be sadaa daanoo la. I ye Ala muta, i ye jii herebu kiliŋ ne ke doroŋ, i ye i la sunteeraŋo taa, i ye a cika i ye a dii misikiinoo la. Wo soomoo koteke, i niŋ suŋo wulita. I ye sunteeraŋo feefee, i ye a feefee, i ye domorindiŋ soto, fitiroo waatoo bi naa sii la suntee waatoo, i pareeta ka suŋo tee doroŋ, aliyatiimoolu fanaŋ funtita i kaŋ, wolu fanaŋ niŋ konko baa, wolu le jarita i faŋ, konkoo be wolu la, itelu ye continuer wo la, i lafita wo le la, i ye i la wo taa i ye a dii wolu fanaa la. Kabiriŋ i ye a dii wo la, jii hereboo tara, i niŋ suŋo continueta, wo soomoo koteke, i barata sunte la doroŋ fuwaaroolu funtita i kaŋ, wo le mu réfugiélu minnu ye a loŋ ko keloo be keeriŋ dinkiraa doolu to, wolu taata fo i siyaata lookuŋ 2 ti, wolu nene maŋ domoroo ke. Itelu duŋ a si ke noo ɲaa wo ɲaa kunuŋ kooɲoolu to, itelu nene ye domoroo ke le, i pareta sunte la doroŋ, wolu fanaa funtita i kaŋ, i ye i la sunteeraŋo dii wolu la, i la suŋo timmata wo tili saboo le kono. I ye a kata ɲaa wo ɲaa, i maŋ suŋo tee noo suntee ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le si itelu wasa noo. Ala ye jayi Alkuraanoo kono ko, ɲinnu ye laahidoo meŋ ke, i ye a timmandi le, wo le mu ɲiŋ ti Ala ko, يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Allah subhanahu wa ta'ala, a ko Sayyidina Ali, a niŋ a la ɲiŋ dimbaayaalu, a ko itelu be kontiriŋ moolu le kono minnu ye a loŋ ko يوفون بالنذر. I ka laahidoo timmandi, laahidoo miŋ ye a loŋ ko i ye laahidoo miŋ taa Ala ye, i ye a timmandi. I la timmandoo koolaa, ويخافون يوما, i ka sila luŋo le la, wo le mu alkiyaama looluŋo ti, Ala ka jee le coodi. كان شره مستطيرا, luŋo miŋ ye a loŋ ko a kuu jawoo, a be kabaakuyaa la baake. Kaatu ɲiŋ moolu, Sayyidina Ali niŋ a la ɲiŋ dimbaayaalu, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا. I ka domorindiroo ke moolu la, i la kinoo, i la sadaa feŋolu, i la domo feŋolu, i ka a cika, i ka a dii moolu la, kafuri ɲiŋ ne feŋolu be lafiriŋ a la. I ye a loŋ doo bi jee a ye kilitoo niŋ i la wo faata a la le. Wolu niŋ sadaa boolaa kendoolu maŋ tara kiliyaariŋ, walla i be dondikoo miŋ nii la a la, dondikoo miŋ deteta i bala le mu. I be dondikoo miŋ nii la a la, walla a ka fara le. Dondikoo miŋ i ka a nii la, a la jamaanoo le tambita, walla a la style le bota, a la karariɲaa, i ye wo taa i ye a nii la, Ala maŋ lafi wo la. Ala ko, i ka moo domorindi miŋ na, i ka moo so miŋ na, kafuri faŋo be lafiriŋ a la, a si i faŋo nafaa noo ɲaamiŋ, wo temboo la a ɲanta moo doo fanaŋ nafaa la. I ka jumaalu le domorindi wo la? مسكينا ويتيما وأسيرا. Miskiinoolu, aniŋ yatiimoolu, aniŋ ɲiŋ kele borilaalu. Niŋ i be a dii la i la, i ka ɲiŋ fo wolu ye ko, إنما نطعمكم لوجه الله. Niŋ i ye a je ntolu ka ali domorindi ɲiŋ sadaalu la, m buka ali domorindi ɲiŋ kamma pour joo kamma walla jayiri kamma hani de. N ka ali domorindi doroŋ Ala ɲaaɲinoo le. لوجه الله, Ala ɲaaɲinoo le. لا نريد منكم جزاء. Ntolu maŋ soola ali bulu joo la, ka a fo niŋ ali fanaŋ fankamayaata siniŋ saaba, ali si na n na ɲiŋ juloolu joo, ma wo kamma la ɲiŋ mu ɲiŋ daliiloo ti niŋ i lafita ka sadaa dii moo la, a sadaa kinimaa le mu baŋ, a beeyaŋmaa le mu baŋ, a sitifaanimaa le mu baŋ, a kodimaa le mu baŋ, i fanaŋ si wo fo, إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Sadaa boolaa bee muumee ɲanta ɲiŋ fo la le, komiŋ Sayyidina Ali a ka a fo nuŋ ɲaamiŋ Alkuraanoo la fo saatari ɲaa to. I si a fo sadaa boolaalu ye, sadaa diilaalu ye ko, إنا ntolu, نخاف من ربنا, ntolu silata Maariyo la de. Niŋ i ye a je n ka ali domorindi teŋ, n ka ɲiŋ sadaa dii ali la, ntolu silata Maariyo la, يوما luŋ ne la, عبوسا luŋo miŋ ye a loŋ ko a ɲaa be kuyaariŋ de. قمطريرا a luŋo bee be tuurooriŋ. Luŋo bee be siisiiriŋ. Ala ko i la ɲiŋ sadaa boo daliiloo kamma, فوقاهم الله شر ذلك اليوم. Ala fanaŋ naata na itelu tanka wo luŋo kuu jawoo la, ولقاهم نضرة وسرورا. A naata na i beŋ-ɲooyaa ɲiiɲaaroo la, aniŋ seewoo, وجزاهم بما صبروا. A naata na i joo fanaŋ feŋo kamma, i sabarita konkoo miŋ kamma, i sabarita mindoo miŋ kamma, i sabarita i la wo suŋo la koleyaa miŋ kamma, a naata i joo muŋ na? جنة وحريرا. Arijana, aniŋ a la sitifaanoolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo ko harir. Sayyidina Ali, a be wo le ɲaama, رضي الله تعالى عنه. Wo Sayyidina Ali, a la wo dindiŋyaa to, n ko a ye kuwo bee le ke. A ye keefatiyaa ke, a ye jambaariyaa ke, a ye sadaaboolu ke, a ye Alabatoolu ke, a ye liimaaniyaa ke, a kafuta keloo doolu faŋo kono miŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ko Khandak. Kele doo le mu, a keta nuŋ Madina, i ka a fo a ye ko Gazawatul Khandak. Sayyidina Ali ye ke kendeyaa baa ke jee, ŋa a miira ntolu fondinkelu bee, m bee si karaŋ wo to la de. Gazawatul Khandak. Wo mu keloo le ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Aduŋ Sayyidina Aliyu, a ye a la jambaariyaa ke jee ka a fo ko, m be fondinkeyaa le to, m be n na life le to, niŋ n keebaayaata le, m be n na ɲaa tiliŋ na Ala la. Saayiŋ niŋ i maŋ keebaayaa duŋ? Moo ka wuluu le, a kendoo bika naa. Moo ka wuluu luŋo miŋ na a ka faa. Moo ka wuluu janniŋ kulliyoo teema a ka faa. Ite ye moo je tembe wo tembe to, moo nene tarata wo to la a faata. Saayiŋ niŋ ite ko, حتى يهديني الله, m be ɲiŋ Ala soŋ be ko miŋ kono teŋ, n te bo noo la jee fo niŋ Ala ye n maakoyi, fo niŋ Ala ye n maakoyi. Walla fo niŋ Ala ye nte bondi jee. Ite te bo la jee. Hani i be wo je. Lakdari ko niŋ i ye wo je moo la, i si silaŋ a la, a kunnoo be kuyaa la. فإنه من علامة الشقاء والخذلان وطمس البصيرة. Niŋ sondomoo tuutuuta doroŋ, wo le ka ɲiŋ fo fondinkebaayaa. Sayyidina Aliyu maŋ wo ke, fondinkeelu si a kalamuta wo le ɲaama, ntolu fondinkeelu. Gazwatu Khandaq, wo lemu ɲiŋ ti ko misilimoolu biriŋ i be Madina kono, i silanta kaafiroolu la baake. I maŋ haaɲi ɲiŋ na kaafiroolu ye bo Makka kono, kaafiroolu ye bo naŋ Taifu, kaafiroolu ye bo naŋ Yaman, walla i ye bo dinkiraa kotoŋo to, i ye naa i ye attaque Madina kono, i ye ɲapi i kaŋ, a ye a tara wo temboo i daŋo be dooyaariŋ ne. Saayiŋ Salman al Farisi, wo temboo wo le kaŋo dii i la ko, i ye i faŋ kanta niŋ dinka baalu la. Wo dinka baa i be i faŋ kanta la ɲaadii le? Wo lemu ɲiŋ ti ko i be Madina dendiŋo bee le sinna dinkoo ti. A balafaa warata baake pour ɲiŋ kamma ka ɲiŋ misilimiyaa tankandi, ka a muta ntolu ye fo bii ntolu si futa noo ɲiŋ misilimiyaa la, wo le ye misilimoolu duŋ wo la, misilime faloolu. I ye pikaasoolu taa aniŋ sindaŋolu, aniŋ peeloolu, ka Madina dendiŋo bee siŋ. Bari dinkoo le miŋ ye a loŋ ko a dinkata, niŋ moo dunta a kono ite funti la noo. Anduŋ a fanuta wo le ɲaama pour ɲiŋ kamma moo niŋ boroo kana, ite sawuna noo a dinkoo la. Ite dunna noo a kono, anduŋ ite sawuna noo a la. I ye wo le ke fo Madina ye a bee muru, i ye a beŋ. Saayiŋ misilimoolu, i ka tara siiriŋ Madina kono, i niŋ lannayaa, i ye a je ko kaafiri kiliŋ te naa la, ka bo naŋ i ye tili wo tili jii, kara wo kara, ka naa ka duŋ Makka kono, i be wo koleyaa le kono jee. I ka baluu ɲaadii le? Ntelu miŋ ye a loŋ ko baluwo be n silandiŋ. Ntelu miŋ katu baluwo ye n silandiŋ. Saayiŋ Madinankoolu, i be sansaŋ baa kono, i be dinka baa kono, i te funti la noo, i ye taa balu suuta tili, i ka baluu, i ka konto, i ka siimaŋ. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Wo kamma, i be wo to, kaafiri kiliŋ hamenta pour ka taa misilimoolu tara Madina kono. Saayiŋ niŋ a naata, a be wo dinkoo ɲiŋ tambi la ɲaadii le? Kaatu dinkoo ye a siŋ ɲiŋ ne kamma moo te tambi la noo jee. I ka a fo a ye ko Khandaq, dinka baa lemu. Kaafiroo ɲiŋ a be Quraysh kono. Bari a la kaafiriyaa taata le fo labaŋo, ate le jawuyaata Walid bun Mughira ti, ate le jawuyaata Nadir bun al-Haris ti, ate le jawuyaata As bun Wa'il ti, ka taa hani Abu Jahal, ate le jawuyaata, ate le kaafiriyaata ka tambi i la. Ka taa kaafiroo taata le fo labaŋo la Makka kono, Quraysh musoolu miŋ bi jee, niŋ moo miŋ na deenaanoo ye a batandi kumboo la, deenaanoo katu kumboo la, niŋ a ye wo kaafiroo too fo, deenaanoo niŋ a la wo malayikayaa, niŋ a ye a too fo doroŋ, deenaanoo ka jarajara wo le ɲaama, a ye i dee tek, a buka haaɲi kumboo la, kaafiroo la jawuyaa kamma la. Wo kaafiroo le naata suwo parendi, a ye faŋo deŋ pour ka taa kiilaa niŋ a la saayiboolu tara Madinatul Munawwara. Kabiriŋ a futata Makka dendiŋo la doroŋ, a ye dinka baa tara jee, a maŋ a loŋ a be tambi la nuŋ ɲaamiŋ. A murumurunta, a murumurunta, a ye a jiibee ko ɲiŋ, nte sayi la kooma, baluu bi jee, saayaa bi jee, fo n na suwo le be joloŋ na dinkoo kono baŋ, bari fo ŋa jompi ɲiŋ dinkoo la, ŋa taa, ŋa misilimoolu tara Madina kono. Anduŋ a maŋ a baayi, a ye suwo torotorondi kooma, suunoolaa baa lemu, fo labaŋo i ye a too laa i ka a fo a ye ko Al-Faris. Araaboolu miŋ ye suu borondoo noo, i ka a too laa i ka a fo a ye ko Faris. A ye suwo borondi wo le ɲaama, a ye suwo borondi, a ye suwo podindi, fo labaŋ suwo jompita dinkoo la, ka bo naŋ saatee la kookoodoo la, ka sawuŋ dinkoo la, ka duŋ Madina kono. A taata loo jana, kiilaa niŋ a la saayiboolu bee jaakalita, i ye a je ko wo kaafiri jawubaa wo le be looriŋ ɲaatiliŋo la teŋ. Anduŋ a maŋ naa feŋ kamma fo keloo aniŋ itelu. Bari Isilaamoo duŋ, a buka diyaamu a la niidiyaa la. Minnu ka a fo freedomoo walla démocratie, freedom te Isilaamoo kono, démocratie te jee, hani démocratie le fanaŋ te keeriŋ faŋ dinkiraa to. Kaatu Isilaamoo le ka moo condition, Isilaamoo le ka i yaamari ɲiŋ na, ate le ka i fatandi ɲiŋ na. A ye i fatandi feŋ wo feŋ na, a ye i condition, niŋ a tara i be diinoo kono, wo to i te a ke la. Wo le ye a tinna niŋ a ye a tara ko Isilaamoo nte nuŋ, temboo miŋ na ate naata duŋ Madina kono, borodulaa te a la, feŋ feŋ te a la, misilimoolu bee le be wuli la i ye ɲapi a kaŋ, i ye a lipa lipa jee, i ye a faa jee. Bari Isilaamoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka Mansa Tallaa la landiriɲaa le batu, i ka Ala la yaamariloo le batu. Wo le na Ala ye a fo Qur'aanoo kono, kiilaa la kuma hakoo kaŋ, a ko, ما ينطق عن الهوى, a buka diyaamu a la niidiyaa la, aduŋ a ye misilimoolu fanaŋ danda la, ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Kiilaa niŋ miŋ naata ali kaŋ, ali be wo le ke la. Ali fatandi miŋ wo miŋ na, ali kana wo ke. Misilimiyaa niidiyaa te jee. Wo le na kiilaa ka a fo ko, الدنيا سجن المؤمن. Mu'minoo la prison lemu duniyaa ti. Niŋ i be duniyaa kono, niidiyaa kuu koteŋ te i la. Kaatu feŋ doolu bi jee i si a domo, feŋ doolu bi jee i te a domo la. Feŋ doolu bi jee i si a fo, feŋ doolu bi jee i te a fo la. Feŋ doolu bi jee i si a duŋ, feŋ doolu bi jee i te a duŋ na. Woto misilimoo be sitiriŋ ne, a be condition a la diinoo kaŋ. Fo niŋ ite kuta diinoo kono, wo na Ala ko i ko, فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Kaafiroo sawunta wo le ɲaama, a loota, a ye a la faŋo saba. Kabiriŋ a ye a la faŋo saba, a ye a tiliŋ kiilaa niŋ a la saayiboolu la. A ko i ye ko, atelu misilimoolu miŋ be siiriŋ, a ko i ye ko, atelu ye ɲiŋ ne fo, ali ka ɲiŋ ne fo, niŋ ali be siiriŋ, ali be kacaa la. Ali ka ɲiŋ ne kumfoo fee ko, niŋ moo wo moo faata atelu kono jihadi dinkiraa to, wo maarii ka taa ɲaa yele arijana le. Ali ko, niŋ moo wo moo faata ntolu kaafiroolu kono, wo maarii ka taa ɲaa yele jahannama le. A ko i ko, bii nte fele looriŋ, ali ɲaatiliŋo la. Saayiŋ bii la nte be temboo meŋ to, nte be lafi moo kiliŋ ye wuli naa ali kono, a niŋ nte ye kele, niŋ a ye n faa ŋa taa jahannama, woto bii nte be daameŋ to jahannama duŋo nte be lafiriŋ wo le la. Saayiŋ atelu musilimoolu kono, jumaalu be lafiriŋ arajanna duŋo la saayiŋ saayiŋ, a ye naa n attaque jaŋ, kaatuŋ ali ye ɲiŋ ne fo ko niŋ moo faata atelu kono jihaadoo to, wo maarii bi taa la arajanna la. A ko i ko saayiŋ nte fele looriŋ ali ɲaatiliŋo la. Nte bii n lafita ŋa duŋ jahannama, saayiŋ moo jumaa le mu atelu kono meŋ lafita a ye duŋ arajanna, a ye naa n tara jaŋ. Kabiriŋ kaafiroo ye ɲiŋ fo, wo tumoo a la faŋo, faŋ kesoo a ye a saba a la maabodulaa kono, a ka malamala le, hani niŋ tuloo loota a kaŋ, i ka a hayi malamala le. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, meŋ ye a loŋ ko m be ate le fisamanteyaa kono, kabiriŋ kendiŋo ɲiŋ fo a sisoo kono mammanta, biriŋ kendiŋo ɲiŋ fo Sayyidina Ali niyo toorata, a mammanta, a jiijiita, a wulita a taata kiilaa be nomoriŋ daamiŋ, a ye a buloo laa kiilaa la kaba kunkuŋo kaŋ, a ko kiilaa ye ko, ya Muhammad, ya Muhammad, ite Muhammadu, a ko a ye ko m be i daani la i ye yamfa n ɲe, dukara m be order ɲiŋ ne i bulu, ɲiŋ kaafiroo, a be ɲiŋ sapu kumoo meŋ fo la jee, ɲiŋ kaafiroo, pour ŋa a tara ɲiŋ dinkiraa to, ŋa taa attaque. Walla fondinkeeyaa maŋ ke suuto ɲaajaa ti, dance doŋo, night club. Walla suuto ɲaajaa maŋ ke wo ti. Walla suuto ɲaajaa mu Ala le ye, aniŋ a la musoo faŋo la maaɲoo bitoo keta wo le ɲaama. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Niŋ waatoo ye a dii n na, ŋa a miira m be duŋ na a la history kono baake le. A ko kiilaa ye ko n lafita i ye yamfa n ɲe pour ŋa taa ɲiŋ kaafiroo attaque. Kiilaa ye a peku peku, a ko a ye ko ŋa i daani. A ko a ye ko Aliyu ŋa i daani. Aliyu ŋa i daani, i be i la fondinkeeyaa kumaasi dulaa foloo le to. Aliyu ŋa i daani, a ko a ye ko ɲiŋ kaafiroo semboo warata le, kaafiri jawu baa le mu. A ko a ye ko nduŋ i siyo be sanji 30 le, dukare a tu jee. Kaafiroo be looriŋ, niŋ Sayyidina Ali ye kaafiroo juubee, a ɲaajiyo si naa, a buka noo, a la hamoo maŋ ke feŋ ti fo a ye kaafiroo tara wo dinkiraa to. A muruta kiilaa kaŋ, a ye kiilaa daani. Kiilaa ko a ye ko dukare ŋa i daani a tu jee. A ye kiilaa daani, kiilaa ko a ye ko ŋa i daani a tu jee. Labaŋo la fo a ka kiilaa suukuu, a ka kiilaa suukuu ɲiŋ kamma la kiilaa si yamfa a ye. A ye a je ko Sayyidina Ali, a sisoo kono be faariŋ liimaaniyaa la le kati, anduŋ niŋ a maŋ taa ɲiŋ kaafiroo la attaque ɲiŋ dulaa to, a te a la niidiyaa feŋ feŋ ne soto la, a la bii, a la niidiyaa mu meŋ ti, a la arajanna mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko a niŋ ɲiŋ kaafiroo ye kele doroŋ. Wo kamma la, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko Aliyu ko bisimilla, n sonta le. Kiilaa ye a la nawo bondi wo le ɲaama, a ye a miniŋ miniŋ Sayyidina Aliyu kuŋo la. A ye a la faŋo taa, ate kiilaa faŋo la faŋo, a la murubaa, a ye a duŋ Sayyidina Aliyu buloo kono. A ye a buloo laa mansa tallaa ye. A ko Ala ye ko m be i daani la, kele kaari aniŋ kele kaari aniŋ kele kaari, i ye n na saayibe kaari niŋ saayibe kaari tambulu, wolu faata wo keloo to. A ko a ye ko bari ɲiŋ keloo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Handaka keloo ti, a ko a ye ko ŋa i daani i si Aliyu gaɲendi ɲiŋ keloo to, temboo meŋ na a niŋ ɲiŋ kaafiroo be beŋ na. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a duwaata Sayyidina Aliyu ye waatoo meŋ na, a ko Aliyu ye ko silaŋ bisimilla, n duɲata i ye taa pour ɲiŋ kamma i niŋ kaafiroo ye beŋ. Lonnaalu ko Sayyidina Aliyu mammanta wo temboo, a ka muluŋ ne ko niŋ jatoo be a la nee sansaŋo kono, a ye subu keroo je, a ka tara hamiriŋ a kaŋ ɲaamiŋ, Sayyidina Aliyu la maaɲaa ka muluŋ jatoo la maaɲaa la wo temboo. I ye siloo dii a la waatoo meŋ na, a be kaafiroo waliŋ na, a ka taama siifaa niŋ wafoo meŋ ke, i ko a ka muluŋ ne ko niŋ i ye fondinke kitiŋ kitiŋo la futuwo siti sunkutu kaari la, i ko a ye ko, taa bii ite i la maaɲoo wulaara la. Niŋ a bi taa, a ka a faŋ silafanda ɲaamiŋ, aniŋ a ka a faŋ topatoo ɲaamiŋ, aniŋ a ka a faŋ dapansi ɲaamiŋ, aniŋ a ka tara kontaaniriŋ ɲaamiŋ, ɲiŋ temboo meŋ na a be wo wulaara dinkiraa waliŋ na. Sayyidina Aliyu ka taa keloo kaŋ, a ka taa saayaa kaŋ, a ka taa faŋo kaŋ, a ka taa kaafiroo kaŋ, wo kontaanoo niŋ wo seewoo la, i ka a miira a ka taa kuu koteŋ ne la. Kabiriŋ a taata, a taata, kaafiroo fanaŋ be looriŋ, a ye a je Sayyidina Aliyu ka naa. A fanaŋ stand by ta, a be looriŋ fo niŋ Aliyu naata a be a lipa la faŋo la le baŋ, fo a be ke la ɲaadii le, fo a be ɲapi la a kaŋ ne baŋ. Misilimiyaa te wo ɲaama, misilimiyaa sartoolu le be a la, sartoolu le be a la. Misilimiyaa buka moo jiibee doroŋ a ye ɲapi i kaŋ. Misilimiyaa buka a jiibee ko i ye kuu haraamuriŋo to fibu a ye maa, hani. Misilimiyaa kuulu le bi jee meŋ ye a loŋ ko sartoolu le mu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, hani a niŋ kaafiroolu bi taa la jihaadi keloo la, niŋ i bi taa a ka i dandala le, ka a fo i ye ko n fele Ala le ye n yaamari, a ye wahayoo jindi naŋ, a ye Alkuraana aayoo jindi naŋ, ko ŋa taa kaafiroolu kamma ɲiŋ dinkiraa kaari. Bari niŋ n futata, i la musoolu ali kana i maa, kaari semboo dooyaata le. I la dindiŋ mereŋolu ali kana i faa. I la yiroolu ali kana i kati, ali kana i sepu, ali kana i boyi. I la beeyaŋolu fanaŋ ali kana i faa. Kiilaa ka yaamaroo ke wo le la. Niŋ a loota fanaŋ keloo, a si a fo i ye ko janniŋ i be keloo ke la foloo, kaafiroo niŋ i ye a je a niŋ a la kaafiriyaa ɲaa wo ɲaa, a fo a ye foloo ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Misilimiyaa la kuwo be laariŋ wo le ɲaama. Niŋ a ye a fo alhamdulillahi, niŋ a maŋ a fo, saayiŋ yaamaroo meŋ be jee, i niŋ a ye kele, niŋ i ye a faa a ye taa jahannama, niŋ a ye faa a ye taa arijana. Ɲiŋ ne be Isilaamoo to. Wo kamma la, Sayyidina Aliyu, Biriŋ a be kaafiroo waliŋ na, a buka taa ɲiŋ kamma a ye taa a ye ɲapi a kaŋ. Kabiriŋ a futata a la doroŋ, a loota, kaafiroo be looriŋ, a be siiriŋ a la suwo kaŋ. Sayyidina Aliyu, biriŋ a niŋ kaafiroo الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إن